Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 14 tarík, 8 mac, 2025, sombaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gora zar. Yó añára cúruttu sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. ARSA r toitta komandar Ustad Khaledor boyan, tarár kamiyabi oddoni ar koumor dukkór halotor uore. Mondu cóorot máze terrorist Mog bagi AA ye diyan Rohingyar farat máze góliyore cába mara. Bangladecór army ar APBn miliyore Camp 11 máze uggwá operation solaiyé de, íbat máze Nobi Husen gurupor sair zon maincór gereftar. Gazat máze Israilor IDF or hámela, faní dede zagat máze beca beci gura fuain ókkolor mout. Hóboror kúlasa. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r toitta Ground Operation Commander Ustad Khaledor torfóttun tarár kamiyabir uore oddoni hás goríyore mozlum Rohingya zetará niki duniyar dec bidece beca beci duk toklif fadde inor uore boyan diyore aiccé de. Ére hás goríyore Rohingyar nojuwan fuain ókkol zetará asé kempor bútore ya kempor baire, endilla Arkanor bútore ya Arkanor baire zedún juwan fuain ókkol asé hás goríyore ítarare ehónor cómot máze koume beca beci duk toklif fadde ar koumottún ki jiníccán ehón beca beci zoruri óiye de ennanore báfi sintiyore zennán gorá forer e ennanore goríyore zaibollá koumor nojuwan fuain ókkolore aros goijjé. Héndilla aró hás goríyore Bangladecór sorkare ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununire gereftar goríyore honó hosúri sára manúic uggwáre gereftar goríyore ziyól mariyore raikké de íbare eri diyore zaibollá aros goijjé. Aró fura koume ei íba ziyólottún zeto taratari fare eto taratari hálas óibollá duar aros goijjé. Héndilla aró hás goríyore Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun eto hók maicot máze terrorist Mog bagi AA ye Mondu Busidong kobza gorónor fore ére olfo goríyore basi asé de Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ottasar gorédde ennanollá buliyore Rohingyar hókkor jomat, Rohingyar hókollá ham gorédde ARSA r torfóttun zaga bozagat máze hámela ókkol goríyore giyé de inot máze beca beci zita asé buliyore hoiyore aiccé. Mondu cóorot máze terrorist Mog bagi AA ye fuañitta 4ta baze tulata dinor 10ta baze foijjonto ni 50 zonor uore terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóoror diyan Rohingyar farat máze zeni niki Ponza ar Fiyamfuru e fara edin iyanot máze terrorist Mog bagi AA ye manúic gumot accíl de e cómot máze e fara ininot máze góliyore héndilla foti ekkán górot máze góli góliyore héndilla ítarattún zennán sek goitté mon hoór ennán sek goríyore héndilla terrorist Mog bagi AA ye faraillar ókkolore honó kessú nozanaiyore héndilla ítara e operation íba kiyólla soladde ennanoreyo honó faraillare nohóde ennán Rohingya ezonor torfóttun hoiyore aiccé. Héndilla terrorist Mog bagi AA r operationor íba solonor main moksus accíl de Rohingyar górot máze honó oinno ekkán farar manúic asé né, héndilla Bangladecóttun giyé de héndilla manúic ókkol asé né, héndilla honó notun manúic ókkol asé né ennán sek gorí saibollá terrorist Mog bagi AA ye e operation íbare solai giyé de folla buli hoiyore Rohingya ezonor torfóttun hoiyore aiccé. Héndilla hás goríyore ehón Mondu cóorot máze terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé lota olfo goríyore asé de Rohingya ókkol héndilla dhoilla bodhoilla presharot máze ar zulum ottasarot máze asé buli hoiyore aiccé. Bangladecór army ar APBn só miliyore Camp 11 máze uggwá joint operation solaiyé de íbat máze Nobi Husen gurupor sair zon manúic zetará niki Camp 11 kiyore héndilla dhoilla bodhoilla harbar ókkol goríyore zadde héndilla sair zon maincóre joint operation íba solonor zoriya gereftar gorí faijjé buli hoiyóre Bangladecór sorkaror torfóttun elan goríyore aiccé. Héndilla gereftar goijjé dé ítara óilde Muhammad Anis, bafor nam óilde Yusuf, Camp 1-or Block C, Yaser Arfat, bafor nam óilde Nazimuddin, Camp 1-or Block C 1-or. Kifayatullah, bafor nam óilde Soiyod Ahammod, Muan Block 1. Ahammod, bafor nam óilde Nur Bocor, Muan Block C1 or. Ei ítara sairó zonoré 13 lak tiañ loiyóre, OGM uggúa guli loiyóre, joint operation íba solonor zoriya ítarattún e endin aiyé buli hoiyóre Bangladecor sorkaror torfóttún elan goríyóre aiccé. Folostinor Civil Defense spokesperson zibá niki Muhammad Baser, ei íbar torfóttún elan goríyóre aiccé dé Gazzat máde manúic ókkol hána fina loiyóre héndilla, faní loiyóre héndilla, dabai ocúd gorá loiyóre becá beci duk tokolif adde cómot máde Israilor sorkare Gazzar Nasiret refugee kempot máde hawai jahasor hámela goríyóre zonor zoriya Gaza State-ot máde andaj no zon foijjonto ni behosúri Gazzar manúic ókkolor moot óiye, hás goríyóre éçe bútore óilde 40 zon foijjonto ni gura fuain, zetará niki e faní dede zagat máde zaiyóre nillai entezar gorédde cómot máde e Israilor IDF e hawai jahasor hámela gorónor zoriya e ítarar moot óiye buli hoiyóre aiccé. Héndilla Israil ar Folostinor larái cúru óiye lota Gazzar Health Ministry torfóttún hoiyóre aiccé dé Folostinor e saidottún andaj 7882 zon foijjonto ni Folostini ókkol mori giyói, héndilla 1,38,095 zon foijjonto ni becá beci zohóm faiyé dé yó asé buli hoiyóre elan goríyóre aiccé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttún tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.